vodcom kategórie autoopravár junior automechanik sa stal Filip Hajduch. Stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka. Kategória autoopravár junior Autotronik. Víťazom sa stáva Nikolas Peternaj. Stredná odborná škola dopravy a služieb Nové Zámky. Společnost Scania se na Slovensku zúčastnila soutěže autoopravár junior 2019, kdy jsme přivezli sebou dvě stanoviště, jedno pro automechaniky, jedno pro autotroniky a soutěžili tam chlapci v odhalování závad emisního systému a seřizování vůlí diferenciálu nákladního vozidla. Třem nejlepší v každé kategorii, jak automechanik, tak autotronik, Scania předala ceny v hodnotě 100 eur třetímu, 200 eur jako druhé místo a zájezd dvoutřídenní zájezd do výrobního závodu ve švédském Södertälje pro vítěze obou kategorií v hodnotě 4000. Na Švédsku je čeká návštěva výrobního závodu, kde si vyzkouší na vlastní kůži řídit taháč, uvidí výrobu, jak probíhá vlastně montáž celého taháče a šasí. A následně navštívíme město Stockholm, což je hlavní město Švédska, kde bude určitě zajímavá prohlídka města. Je skvelé vidieť mladých talentovaných ľudí v akcii, ako sa uplatňujú ich poznatky, ktoré získali v škole, priamo v aktivitách spojených s opravovaním vozidiel. Takýchto ľudí priamo hľadáme. Je to naša budúcnosť. Spoločnosť Scania ako prémiová značka podporuje budúce talenty v oblasti autoopravárenstva. Máme náš štipendijný program, ktorý sa nazýva Mladí profesionáli. V spolupráci s partnerskou školou Stredná odborná škola automobilová v Trnave poskytujeme možnosť a príležitosť budúcim talentovaným kolegom na pracovnej pozícii mechanik, aby sa pripravovali teoretickou aj praktickou výučbou. Plne im poskytujeme podporu počas tejto cesty, takže dostanete od nás zaujímavé štipendium, a dostanete od nás príspevok na stravovanie, na dopravu, takisto možnosť získavať prax priamo v našich servisoch.